Un bon bini atrobe un bia mas na nos les, continuacion di nos les di Sabaschool di djaweps y djabièrnè. Awe nos ta bay pone e cherry atrobe riba e bolo. Kòrda subscribe, share, pas'é pa tur hende, pa tur hende wòrdu yená, ah, ku e palabra di Señor, e palabra di bida, esun ku ta salba, esun ku ta konstruí, esun ku ta fortifiká, esun ku ta kita tur duda, esun ku ta prepará bo pa futuro, bida eterno den Kristu Hesus. Laga nos resa. Tata di amor, awor ku nos ta bai kontinuá e studio di bo lès, e lès di djaweps, e lès di djabièrnè, guia nos den un mente amplio pa komprondé, kapta loke bo Palabra ta siña, Señor. Bo Spiritu Santu, Señor, iluminá mi mente pa mi por dirigí e lès tambe. Pone na mi mente kosnan, Señor, ku bo ke kompartí ku tur televidente i oyente. Oke, danki, Señor, nos ta gradisí bo. No pasobra mi ta digno, Señor, pero abo, pa medio di bo méritonan, pa medio di e hustisia perfekto di Kristu Hesus, skucha e orashon aki i bendishoná mi ku konosementu di bo Palabra, forma pa splika esaki, i e ora ei, Señor, bo nòmber por wòrdu halsá. Ami, skondí den bo, i abo mi dilanti. Danki, o Dios, den e nòmber di Hesus. Amen. Alright. Ok, dus awe nos ta bai kontinuá ku kon? E lès di djaweps i e lès di djabièrnè. Ban pone chèri riba e bolo, sera e siman di e lès aki pa mayan ku Dios su poder nos por kompartié na iglesia ku nos rumannan, esnan riba kaya, den famia, tur kaminda ku nan por sa ku kiko? Ku Hesukristu ta Señor. Tremendo! Alright. Ora nos wak e les aki nan ta bisa bo tabata tin un hoben ku nos lo yama Alex. Ok. Figura bo e hoben aki yama kon? Alex. E ta bisa, el a bin di un hubentut hopi problemátiko. Bo mester sa gangsta, ok, den kaya, tambe ta kiko, tam. Anyway, e hoben aki. E ta bisa droga, violencia, kico mas? Hasta algun tempu den prizon, ok? E ta bisa pero despues pa medio di e amabilidad di un miembro di iglesia cu Alex a horta for di dje, Alex a haña sa tocante di Dios. Hmm. Ok? I a duna su kurason na Hesus. Tremendo. Aunke ainda e tabatin su problemanan i luchanan, i aunke elementonan di su pasado tabata kologá, Alex tabata un persona nobo den Hesus awo. Ok, e tabata stima Dios i tabata trata di ekspresá e amor ei dor di obedesé Su mandamentunan. Su kòrda Promé Juan sinku, versíkulo unu i dos. Awor nos lese. E ta bisa, Ken ku ta kere ku Hesus ta e Kristu ta nasí di Dios. I ken ku stima e Tata ta stima e Yu nasí di dje. Pa medio di esaki nos sa ku nos ta stima e yunan di Dios ora nos ta stima Dios i ta kumpli ku su mandamentu. E hóben aki, mi ta maginá mi a lesa e vèrs aki, e hóben Alex i a dal tene duru na e vèrs, Mi ke obedesé Señor. Mi ke kana rekto. Sí, pasobra mi tabata tin un bida hopi malbado, kai será, bo mes sa kiko tòrnu bolbe, pero awor ke mi ta un kiko den Señor? Un kriatura nobo. Wèl, un dado momento Alex a sinti su mes kon impreshoná ku e mester bira un pastor. Ok, tremendo. E ta bisa tur kos tabata mustra na esei, e tabata kontestando e yamada di Dios, no tabata tin duda tokante di esei. Dus Alex aki tabata full konvensí. Ok, ku e tin ku bira un pastor, ah, e e ya, el a e yamada, segun e ta hasi orashon, mi ta imaginá mi ta yuna tambe, ok, el a kuminsá bira un hóben komprensibel, ok, el a bafui su kabai, Ok, e tin e, e, e sikatrisnan riba su kueru, pero sí den su kurason Dios a hègte bèk, ok, hasié bèk, dun'é un kurason di, di, di karni, ok, kita piedra, buta un di karni na su lugá, e ta bira òf e ke bira pastor awor. E ta bisa na e universidat kosnan tabata bai hopi bon na prinsipio, despues ku un kos tras di otro a bai robes. Ok, ora el a bai studia pa pastor, ok, yen afan, yen gana, yen smak, ya el a maginé kaba, aki dos ai pará dilanti di púlpito, nan ta introdusié Pastor Alex. Bo a imaginá bo? Su kredensialnan ku su kosnan, su CV, Pastor Alex. Su fuente di plaka a kuminsá seka, pasobra ta tin hopi sèn, ok, sè a kuminsá kaba, a un amigu será a bin kontr'é, a a kontr'é dje, e ta e ta e ta bin kontra dje, e ta bisa, e ta bisa siendo akusashonnan tokante di dje ku e tabata falsu, pero ku a daña su reputashon. E ta sigui e ora ei bisa, Ok, despues ei el a keda ta bira malu. Niun hende no tabata sa di kiko e ta, pero el a impaktá su estudiantenan te na e punto kaminda e tabatin miedu ku e tabata bai tin ku kita skol kompletamente. Riba tur esaki e tabata bringando tentashonnan fuerte ku droga. So ta djei el a bin. El a usa e koi asina tantu te ku a e e koi ta un lucha. E ke bai lag'é pero e ko ta presentá. Satanas ta kue tentashonnan trese. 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 Apesar ku Hesus a hustifik'é pa medio di fe, e ta den e proseso di santifikashon, a te na final p'e yega glorifikashon, pero den e kaminda ei diabel ta keda prek prek bin ku e tentashon, pasobra e droga ta su parti débil i diabel ta bin den esei. Anto ta bisa e ora ei kua tabata fásilmente disponibel den e komunidat lokal. Ke men ya e konosé kaya kaba. Ya e sa ku den tal hanchi, ok, hanchi punda e nan, ok, e ta pasa man di botika popular i den e ta haña power, ok, i den e ta haña e kos. Ok, dus ei e ta relax, di overkant e ta haña rasta hut, ok, ora e ke sigui bai a yena nan na unda mas, ok, e ta sigui bai tal lugá, tal lugá, e ta haña e kos, e sa Un di añe e ta bon ke bronan ei, numamente e a kambia su bida dor ku Dios a stim'é promé i a yam'é. El a rospondé, Oke. Na e punto ei asta a kai den e área ei. Alex no por a komprendé dikon tur esaki tabata pasando, spesialmente pasobra e tabata sigur ku Señor a gui'é na e skol aki pa kuminsá. Alex tabata robes tokante di esei pregunta awe televidente oyente e ta wa e tabata konvensí pero awor el a kuminsá duda señor señor mi mi ta sigur si pero ta dikon ok si ta asina henter su eksperensia ku Dios tabata un eror e ora ei grandi hasta elementonan di mas básiko di su fe tabata tin a tabata bin bou di duda bo a haña bo den algu asina televidente oyente. Bou di duda? Vervelu. Imaginá bo esei, Alex a sigui bisa, Meimei dje krísis aki, Alex bin serka bo i pidi bo konseho. Kiko lo ba bis'é? Kiko lo ba bisa Alex? Kiko lo ba konsehá Alex? Pasobra Alex por ta abo ku un diferente situashon. un otro tentashon, algu otro. Kiko bo ke pa nan konsehá bo ku lo yuda bo? Òf mihó bisa, ki abo lo konseh'é hende? Ta bisa, ki eksperensia di bo mes bo tabata tin ku lo por a yuda e hende manera e? Oke? Ki versíkulonan di Beibel lo bo por usa pa enkurash'é? Kon útil e siguiente versíkulonan lo por ta den un situashon Asina, ok, laat nos kohe Jeremias 23, djes 3, 29, djes 3. Ok, Jeremias 29, djes 3, nos ta bai kohe. Ok, e ta bisa lo siguiente, 29, djes 3. Uh, ok, e ta bisa, um, i boso lo buska mi i haña mi ora boso buska mi kon? Ku henter boso kurason. Laat nos Romanonan 8, 28. Romano, Romano, Romano. Ban p'e, ban p'e. Despues di uh, Juan. Juan bo ta Romano. Romano, oh, sorry, si. Despues Hechos. Sorry. Despues Hechos bo ta Romano. Nos bai Romano 8, 28. Ke ta bisa nos? Ok, ban kue. Uh, e ta bisa, i nos sa ku Dios ta hasi tur kos obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Dios, pa esun ku ta yamá segun su propósito. 2 Korintionan, laga nos bai 2 Korintionan rápido. Mi tin ki bai bèk. Ah, no, despues di Romano, 2 Korintionan, 2 Korintionan. Alright, 2 Korintionan 12, 9. Ke ta bisa nos? Ke ta bisa nos? 12, 9. Alright, 12, 9 ta bisa, i el a bisa: "Mi grasia ta basta pa bo." Kore teksto aki. "Pasobra mi poder ta wòrdu hasí perfekto den debilidat. P'esei gustosamente lo mi preferá di gaba den mi debilidatnan, pa e poder di Kristu por biba den mi." Hebreo 3, 5. Ok? Pero bo sigui wak di kon, pasobra e ta mustra bo kiko, e ta mustra bo ku den bo debilidat. Ora ku bo ta abou i nan. Ok? Ora ku bo sinti ku wak ami mes no por mas. Anto e den bo debilidat, Dios su nòmber ta wòrdu kon glorifiká. Wa hende tin un problema. Sabe tin problema di hende? Ora si Dios tin ora la permití nos krese, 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 kon, krese, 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 sin prueba. Ora nos yega na altura, nos kuminsá bisa te, ami ta kiko, t'ami ta torno, t'ami ta bolbe, t'ami ta kiko. Pero ora Dios permití prueba, alright, bo ta komprondé ku e posishon ku bo a yega, bo a yega sí, pero kon lastra, na rudia, dependiendo, konfiando riba Dios. So bo a mira ku di bo mes n' ta abo a buta ku bo ta aki. Ta Dios a alsa bo buta bo aki. P'esei ora Nabucodonosor den Daniel kapítulo 4 a kuminsá halsa su mes, alright? El a kuminsá bisa t'esaki ta Babilonia ku a matra. T'esaki ta a bati riba su pechu, t'esaki ora ta kana riba dak di e palasio, e tabata bisa t'ami poder, t'ami kiko. Dios a bisa wel, den mesun rosea, e stèm a bini for di shelu, soberania a wòrdu deklará na bo. I mesora ei nan a kue Nabucodonosor, el a pèrdè kabes, mente a bira manera di bestia, el a bai pa 7 temporada, Daniel kapítulo 4 ta bisa, den mondi, ah, tuna serena, huñanan a krese, el a bira tur un manera. Despues el a rekonosé ku ta Dios ta tin'é ayanan. Ku Dios ta kita, Dios ta pone. El a ripará esun echo ei i el a pidi Dios pordon i Dios den su amor i miserikòrdia, ki Dios a hasi kuné? Hals'é bèk i pon'é na e puesto. Ke men Dios e ora ei ke pa nos komprondé awe televidente oyente, ah, ku ta e ta kita, e ta duna, nos tin ku dependé di dje miéntras ku nos no siña e lès ei, nos lo pasa den pruebanan aun pa sigui purifiká nos fe. Bale la pena si nos por a siña lès den un tiru, pero hopi bia nos sa, nos no ta siña lès den un tiru no. Kasi tur hende ku ta sigui Señor a yega di tin kristiannan krisis, krisisnan, sorry, durante kua a tenta nan pa duda den e genuisidat òf e guiansa di Señor. E kos importante den situashonnan asina ta pa gara na e promesanan, rekordá Dios su guiansa den pasado i hasi orashon pa fe i perseveransa. Señor nunka lo bandoná nos, Mateo 28, ok, en adelante, ok. E pregunta pa nos ta kon nos ta sukumbí na e tentashonnan di bandon'é? Bo sinti kisas ku Señor bo tin ku bai mundu bèk? Bo sinti ku e bida kristian aki kisas no ta pa bo? Bo sinti ku eigenlijk bo hasi un kibukashon di bira kristian, mihó bo a keda den mundu? Kiko bo ta sinti n'e momentunan aki? E bida ta parse ku bo no por bib'é? No lubidá e buki di Hudas, versíkulo 24, 25. Dios a bisa nos den bèrdat ku e ta esun ku ta buta, e ta esun ku ta kita, i esun ku e Yu di hende hasi liber ta liber di bèrdat. Esun ku a kuminsá e bon obra den nos, e mes lo sòru di termin'é. Dios a yama bo, esta, el a kuminsá e bon obra den mi ku bo. Te ora bo ta puntra bo mes, Señor, kiko lo ta mi fin? Di bèrdat, bo ke wak bo fin, bo tin gana drenta den un mashin i mira bo futuro. Kon presis bo ta kana kai dante lanta bai salba al final. Bo, bo, ah, bo, pero bo no ta mir'é. Esei ta buta ku bo tin ku dependé awe, mayan, aki ratu, mas aki ratu. Aki un ora, aki dos ora, bo tin ku keda dependé. Na e momentu ku bo konfia riba bo mes, ba sak, ba sak manera Pedro a sak den e laman brutu ei, Dios ta tei nanan pa por a tene su man i sak'é bèk pasobra el a grita, Señor, yuda mi. Awor mira e miserikòrdia di Dios. E ta bisa na final, Den ki tempunan bieu Señor a guia su pueblo na Rifidim, i por skohe pa guia nos i nan tambe, pa tèst nos lealtat. Ok? E ta bisa, No semper e ta hiba nos na lugánan plasentero. Si e tabata hasi esei den nos dependensia propio, nos lo a lubidá ku e ta nos Yudadó. Bo a mir'é? E ta bisa e ta anhelá pa manifestá su mes na nos i pa revelá su suministronan abundante na nos disposishonnan. E ta bisa e ta permití pruebanan i desapuntonan bin riba nos, oke, pa nos por realisá nos impotensia i siña yama riba dje pa ayudo. E ta bisa e ora ei e por pone riunan refreskante kore for di baranka di kandela. Nos lo no sa nunka te ora nos ta kara kara ku Dios. Ora nos mir'é a manera nos ta mira nos i konosé manera konosé nos. Kuantu, e ta bisa, karga e lo karga pa nos, i kuantu ta i kuantu karga e lo tabata kontentu pa karga si ku fe manera di un mucha nos ta tresé nan p'e. Rumannan, laga nos terminá ki lès akinan. Ok? I nos ta ripará awe, Beibel ta siña nos, e ta hopi importante pa nos para ketu riba e puntonan aki, pasobra eigenlijk en bèrdat e pruebanan no ta fásil, ruman. Nos sa. Ok, bo sirbidó akinan tin prueba, mi sa ku bo tambe tin prueba. Ok, momentonan di duda, momentonan ku bo ta puntra bo mes kiko hasi, Kon hasi? Bo tin miedu di tuma sierto desishon, miedu di tuma sierto pasonan, pasobra bo no sa e futuro. Kiko futuro lo trese pa mi? A mir'é? Dus esei ta e kosnan ku hopi bia ta tuma lugá. Pero nos tin ku konfia. Nos tin ku konfia. Sin fe, Hebreonan kapítulo diesun, ta imposibel pa agrad'é. Bo a mir'é? Dus awe televidente oyente, laga nos komprondé awe ku Dios ta hasi un yamada pa nos konfia den dje. Beibel ta bisa nos ora ku e Yu di hende bin, den e buki di Lukas, lo e haña fe riba mundu? Ojalá ami ku bo por ta den esnan ku lo haña fe, òf esnan ku tin fe, ora ku Hesus wak rònt. Laga nos resa. Tata di amor, nos gradisi bo i yama bo danki, Tata. Danki pa bo amor i bo misericordia, Señor. Abo sa tur kos. Abo sa de loke nos ta pasa den e pruebanan kandela aki, Señor. Señor, abo sa e mihó. Bo sa kiko ta bon pa nos kohe. Bo sa kiko ta e. Señor, yuda nos. Hopi bia, Señor, konfundí. Nos no sa ki pa hasi, no sa ki pa skohe, no sa ki ta e mihó desishon. Diabel ta fluister den nos kabes otro kos, pero tin ora nos no sa ta kua ta e bos. Señor, duda ta mata nos algun bia. Falta di fe, falta di dependensia riba bo, Señor. Ma laga nos, o Tata, Tin e fe. Yuda nos ku nos fe pa alkansá, Señor. Kere den Bo. Reklamá Bo promesanan, Señor. Tempu mi sa, nos sa, e tempu ta yegando, Tata. Tempu ta difísil, pero duna nos e fe ku por wanta pruebanan. Fe ku por wanta tardansa, aunke Den e duru, nos wòrdu severamente probá. Un fe, Señor, ku lo no faya, anke kosnan duru bini. Yuda nos, Tata. So nos mester di un fe ku aktualmente nos no tin. Danki, Señor. Bendishoná televidente i oyentenan, Tata, pa nan kapta esaki. Den e nòmber di Hesus. Amen. Televidente, tin un otro okashon. Nos lo sigui studia e buki di les aki. Prepará, pasobra nos lo bin bèk den otro edishon di bo kanal Ainda Tin Speransa, tratando, studiando e buki di les aki, sakando lo mehor. Bo mester sa e insightsnan, e dipte, e profundidat di e palabra nos lo bin ta studia den e kuadro aki. Asina ta ku Dios benshoná nos kada un. Trese nos bek na un otro okashon ta nos pidimentu i rogamentu den e nòmber di Hesus. Bye bye, dudui, chauitos, blessings.